Et gehéiert sech, dass den Dénger moie Gebiet Gott biet, sengen Elteren Erbarmen a Verzeihung ze bewëllegen. Esou wäert d'Stëmm vu Gott sech erhiewen. Wat s du fir deng Eltere gefrot hues, kriss du dausendfach als Belounung. Geseent ass deen, deen u seng Elteren denkt. Wann hie mat Gott kommunizéiert. A Wierklechkeet gëtt et keen anere Gott ausser him, de Mächtegen, deen dee jidderee gäre huet. De Ba. Et gehéiert sech, dass den Dénger no e Gebiet Gott biet, sengen Elteren Erbarmen a Verzeihung ze bewëllegen. Esou wäert d'Stëmm vu Gott sech erhiewen. Wat s du fir deng Eltere gefrot hues, kriss du dausendfach als Belounung. Geseent ass deen, deen u seng Elteren denkt, wann hie mat Gott kommunizéiert. A Wierklechkeet gëtt et keen anere Gott ausser him, de Mächtegen, deen dee jidderee gär huet. De Papp. De Papp. De Papp.